Legacy es una variedad que es muy propensa a sufrir enfermedades. Uno de ellas es el cambio drástico de temperaturas que le provoca botritis. Esto es lo que provoca en esta variedad cuando hay cambios drásticos de temperatura. Esto es antes de un tratamiento previo. Después de un tratamiento, claro que la recuperación va a ser poco a poco hasta obtener una buena producción y un buen producto de calidad. Este ya tiene alrededor de un mes que estamos dando tratamiento y se ha ido recuperando poco a poco, y vamos viendo ya la evolución del cambio en planta y en fruta en variedad Legacy.